Kardom pini bertar jik tha pini prime time news tan bang pini li imoni KERON pi. Aprang si bertang ton pen cepajur midam dia aprang bertang kung pi arjik tha. Surupathar constituency angkang local committee atum pen patir piponsi kitu kila arara tumaphan sang KERON ASAI KEDENG. Pini pen MENMEJI lem sandar kedo BPL ration card kedo la pen kawe tumaphan sang KERON pon. Karbi Anglong pen Nagaland KACHONG dada matum non anta hem kachewang jia phan KESUNG nang Karbi Anglong Autonomous Council aphan kirap kachohang. Bertang kong PRG gada pit putat bertang ton pen cepajur midam senang. Pinia dawa por MENMEJI lem satum pen patir piponsi kituk dada tumaphan sang KERON ASAI KEDENG. Kedamtang arua ciklo ni pai siarni MENMEJI lem salong kedo donsor ini ration card kido tumdo dasan si pinya daba porpen BPL ration card kido tumaphan inut pen sanglen po lepen hapu ration card kawe tumphas tami idon pen sanglen kep ron pon dasan si MENMEJI lem smai phu pidia teron penajo COVID-19 awar ke sopen kachire dona kenang so atheke tumadong arai district along tame bangso ke sopen chitong nang lo pusik teron sang hopen than pachini don lapen bangso along MENMEJI lem skong chun bang sonjek ning hi lapen prokas kathar silong timu atum la bangso sayalong chirap chitodun lockdown pen pili den an akke joy pen lapen kada phan kiron den pen ke deng pilo di card kedo teman linana lo KERON pon ina dalong pen tum ke kata teng pen family hoi si pilo card kawe teman daron pon kawe tuman ta ang ton mane la kada we tuman ta ton tin din kep pini pen nian lo KERON tang ke pini pen itu non da kon ke dinang kong KERON tu bang ini do ini pen ceng Dongkamukam pen berta pangdakon digonto terang News 24 Karbi Anglong. Surupathar constituency along sang KERON ASAI dengsi ing samjen pen pachun pon. Phai Kretroksi BOKAJAN LA constituency angkang Phai Inkoreni Surupathar constituency awar kidukila ara tumaphan idon pen sanglen kep ron pon. Pini number adarsa thongno BLP school living polling station Phai Pharoi sira troksi ara tumaphan sang ron pon pajir pon. Pini KERON pon aphai lake don troksur kep aphan KERON ke bak pachitang lo kija pon atum lake local committee mai phumani kronghang lapen kongchun bang rajan rong pi atum pen lapen labang so mai long sipson rong pi gb atum pen chitodun so joni lasi nitum Surupathar constituency angkang number dorsu LP school living arat atum aphan sarkar bena kira basang lasi nitum edon ben linkep asang nilitum piniarni radaphan sang kepajir lasi non nason nakthak akuruna jongsi nange dobom lang lepute mo anso se sarkar bena garab ji lang mini laso fasinili hin pen ta chuningri la pen council district council IMCM afanda netum anso se chuningri chule tholo la se pini ji kini nangale asang edon pen lin ke asang pajir nangi pu nonili tum la so asang pajir bomlo Balipathar penirai rong pit chirap chitodun pen berta pangdakpon Jatna Singh Be News 24 Karbi Anglong. Nagaland along KACHONG dada maralatum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ki pangthum ji aphan kirap kachohang. Karbi Anglong dokmokarong ame karatum arjiting thui pen Karbi Anglong arlo KACHONG dada thai kang arajok Nagaland an chongdan damlo. Pon tamen COVID-19 na ki sojoni det pikang kirahut hem chewang thakide rajok hadaksi donang werlo. Alang itum KACHONG dada dimlake nazing namara mon district Nagaland henlo. Alang itum kachuthan pora tengke alang tum koila kamsi klemdun. Pon tanon ke kangkir chega jok ke chow mowe pen KESUNG chechak nang lo puta chethan. Ke doan atang kata la sodaksi choderlo. Lasi pader te pin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM EM MP MLA atumaphan nang pangthum ji aphan mate kirap kilong ji aphan hadak KESUNG aratum tuning repon. CM sar pendang lok manpeng kedo MP MLA EMCM kaduk kabe kethe geding bidisore kedo tum phastame ni tum alam setame than pachini pola pen tingba ching sai dun po krung sai mai long setame po bang senil tum ka chuning rilo la penil tum la puson lo jo je hala ning ko rai si lockdown kangkir kang hap keceng ani pen netum non puan setame thang kedam ji kibang ji po hem che dam che bangi po war sai nil tumang chingki che than thak thedalo
Pinya berta lapan si kang toniklo tumi thakmi kardom.